Cirît di fâ compagn di Diu, come fîs benvolûts, e compuartaitsi cun amôr, sul esempli di Crist, che us à volût ben e si è ufiert par nô, ufierte e sacrifici a Diu plen di bon odôr. Come che si conven fra i sants, no si à nancje di sintî a vê indiment fra di vualtris di fornicazions o cualunque altre sporcjetât e avarizie, e nancje di porcariis, discors cence dret o robis grassis, dutis robis che no van. Cirît invezit di ringraziâ. Di fat lu saveis ancje vualtris, nissun pôc di bon, o sporcacjon, o avâr, ven a stâi un che al va daûr dai dius, nol à part tal ream di Crist e di Diu. Nissun nol à da imbroiâus cun discors cence tignince, propit par colpe di chescj disordins la rabie di Diu e plombe parsore dai oms che si ribelin. Alore no stait a metisi cun lôr. Di fat, o jeris scûrs, ma cumò o seis lûs tal Signôr. Compuartaitsi come fîs de lûs. La lûs e bute ogni sorte di bontât, di justizie e di veretât. Sielgeit ce che i plâs a Diu. No stait a fâ leghe cu lis voris dal scûr, che no butin, ma anzit, rifudailis. Parcè che ce che lôr a cumbinin di scuindon al è di vergognâsi dome a contâlu. Ma dut ce che al è condanât al ven palesât de lûs. Di fat, dut ce che al è palesât al è lûs. Par chel si dîs: Dismoviti, tu che tu duarmis, resurìs dai muarts, e Crist al lusarà sore di te. Scrutinait alore cun puntiliu la vuestre condote e compuartaitsi no come int cence sintiment, ma come oms savis, che a san aprofitâsi tal moment just, parcè che i dîs a son triscj. Par chel no stait a jessi int che no bacile di nuie, ma cirît di capî ben ce che il Signôr al vûl di vualtris. No stait a incjocâsi cul vin che al fâs pierdi ogni misure, ma lassaitsi jemplâ di spirt. Fasintsi compagnie cun salms, cjantis e laudis spirituâis, cjantant e salmodiant cul vuestri cûr al Signôr, ringraziant simpri par ducj il Diu e Pari tal non dal Signôr nestri Jesù Crist. Stait sotoponûts un a chel altri tal timôr di Crist. Lis feminis che a sedin sotoponudis ai lôr oms come al Signôr, parcè che l'om al è cjâf de femine, come che ancje il Crist al è cjâf de Glesie, lui che al è il Salvadôr dal so cuarp. E come che la Glesie e je sotoponude a Crist, cussì ancje lis feminis e àn di jessi sotoponudis ai lôr oms in dut. Oms, voleit ben a lis vuestris feminis, come che Crist i à volût ben a la Glesie e si è ufiert par jê, par fâle sante, smondeantle cu la purificazion da la aghe compagnade de peraule, e par vê dongje di se cheste Glesie sflandorose, cence magle o grispe o alc altri dal gjenar, ma sante e imacolade. Cussì ancje i oms e àn di volêur ben a lis lôr feminis come ai lôr cuarps. Chel che i vûl ben a la sô femine si vûl ben a se. Di fat, nissun nol à mai odeade la sô stesse cjar, che anzit le nudrìs e le trate cun cure, come che al fâs ancje Crist cu la sô Glesie, parcè che o sin parts dal so cuarp. Par chel l'om al bandonarà so pari e so mari e si tirarà dongje de sô femine, e i doi a deventaran une cjar sole. Chest misteri al è grant, lu dîs sul cont di Crist e de Glesie. In ogni câs, ancje ognun di vualtris al à di volê ben a la sô femine come a se, e la femine e à di rispietâ il so om.